по итогам июля месяца лучшим игроком июля стал Кайрат Жиралбек. Сөйлеу үшін рахмат, Урбан Крысқа. Тренировкаға келгенде білгенмесім, білчим үш игрок екен біздің командадан. Роггим екенін білгенмесім, сюрприз болды шай. Бір айтқанда сүйіндім. Менден басқа да көп игроктар болған, ошо мен таңдаған үшін рахмат барына. Болельщиктерге сюрприз болды. Дағы алдыға жақсы ойнауға әрекет қыламыз. Дағы ұшында сыйлықтар көп ұтқанға әрекет қыламыз. Сборныйлардын оюндары бүттү эми буюрса. Эми клубтун өзүнүн чемпионатта эметиш келиш керек, аракет кылыш керек. Биринчи месада келе атабыз, азыр буюрса. Дагы азыр 5 оюн бар, ошо 5 оюнга кап даярдан баарын утуш керек. Биринчи месадан аракет кылабыз. Жакшы даярдан атабыз, макыр азыр биринчи баштала турган оюн андышата менен жакшы настрой, жакшы балдардын баары даяр. Жакшы даярдан атабыз.